Yɛn naath mi cia thil buɔ̱m kä kui̱c ɛn mi lät yɛn ɛ. By divided a community ɛn bɛ use bɛ yɛ näk bɛ yɛ ŋa̱r ŋa̱r. Mi kɛ yɛn dɔaar bia yɛ tin thin nɔnɔ bä. So guɛy jɛ nɛ kɔn diaal kɛn ɛ pay thuk ɛ Tiɛɛr Gol. Ca kɔn juɔc kä Tiɛɛr Gol ɛ kumɛ mɛ kula kumɛ ŋot mi yieth kɔn ɛ mäni tämɛ kä lar kɔn ɛ bä kumɛ nɔm bä i̱ dee kɔn ɛ nhɔk ci gaat diaal dɔŋ diaal cikɛ wä li̱w. Guɛy jɛ mɛn go̱o̱r kɔn ɛ kɔn ni cual i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri ti. Kanɛ ŋa̱c ɛ gɔaa i̱ lɛŋu. Kɛ mi lar ja̱ŋ ɛ bɛ kɔn rule for life kä lar kɔn ɛ yes bä inɔ mɔ gɔaa ɛ kɔn. Kuɛ gua̱a̱n derɛ kɔn naŋ thi̱n kɛ kui̱ mɔ. Lar ni kɔn mɛ tɔɔt mɔ lɛl mɛ ti car thi̱n ɛ gɔaa puc in tin car kɔn kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri mi ŋäc kɔn kɛ puc in guɔ̱ŋ wä kɔn thi̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi ti kɛ power. Bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ näk. Bikɛ divided. Bikɛ ŋa̱r ŋa̱r. Bi population in bi jakä kuecɛ. Kɛ ɣöö yɔm ŋä kɛ ɣöö mi̱er bä thil ba luäŋ ɛ kɛn kɛ ɣöö kɛ ɣöö ri ba wäth kɔn diaal bakɛ thuk. Ɛŋa bi kɔn kɛ lo̱ luɔ̱ŋ muɔlä. So dee lar kɔn ɣöö nɛ kɔn go̱r ɣöö banɛ car ɛ gɔaa jɛn gua̱a̱n dee lar ɛ mäth ɛ cɛk nɔnɔ. I think guɛy jɛ kɛ guämɛ tɔɔt mi a benä ba video ni ŋuan bäkɛ record kɛ kui̱dan kɔn lɔ wän ɣöö direction wä kɔn thi̱n. Kuɛy jɛ tämɛ kä kuɛy mi go̱o̱r kɔn zatu. Kɛ mi bi raan a lar ni nɛ maar kɛn gua̱a̱r kɛ wa näk ɛnɔ mi cɛ ciɛ mi a lar a jɛ kɔn car. Inɛ muɔɔr cɛ muɔɔr näk. So tɛn wä gat kɔn gaat kɔn näk ala raan rɔ a jiɛ ni nɛ i̱ bä dhɔr mɔ bä waŋ kä gaat kua̱ thi̱n bä. Cär kɔn puc ŋäc kɔn mi lät kɔn ɛ. Kä kɔn la gɔ̱r ŋu mi ŋäc kɔn ŋɛn tɔ̱rɔ wen ɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn ɣöö ɛn do̱r bumni ɛn bi ɛ dominate. And then bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi ɛ cu ruac. Nhɔk kɔn ɛ puc ɛn gaat man kɔn i̱ ja̱a̱ŋ ba kɔn ruac kɛ 100 years. Kä go̱o̱l yɛn dee ca lath piny. Ɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci kɔn ɛ liŋ ɛn ɣöö tin tuɔɔk thi̱n ɛ tämɛ. Ɛn ɣöö mi thilɛ buɔ̱m, mi thilɛ ji̱ buɔ̱m ba ji̱ ŋa̱r ŋa̱r. Rɛwdɛ bä mi ji̱n nyuɛn mi kui̱ ca̱r bä ba ji̱ kɔk yio̱w bi dämuɔɔr bi ɛ näk. Ɛn tɔ̱rɔ tuɔɔk ɛn tämɛ kä ci kɔn ɛ guic ciɛ tuɔɔkɛ. Ɛŋu bi kɔn naŋ nhiam? Go̱r ɣöö kɔn lɔ banɛ lɛ car ɛ gɔaa. Kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri bä go̱r ɣöö banɛ lɛ car ɛ gɔaa gari. A gɔ̱a̱r kɔn ci näk baŋ. Ɛn ɣöö bi jiɛɛn ɛ puc wi̱i̱ guur mi daap ji̱ muɔɔr mi daap ji̱. Wi̱i̱ kɛ näk. Second to that, ɛ kum bɛ lɛ jiɛɛn bä ram mi te ni dhɔɔrɛ mi ŋɛɛr i̱ juackɛ bɛ duelɛ bɛ la̱t bɛ luaadɛ la̱t. Bɛ lɛ ben bä bɛ yɛ bi näk bɛ yɛ bi cuath. Gat ken kɔn ciek ɛ dan ɛ näk rɛy lɔ ken kɔn nɛn ɛ chief of staff. Cɛ rɛ mi ci kɔn ka guiy ni ti tuɔɔk tämɛ rɛy dhɔaaran kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛŋu ci yio̱w lɔcdan ŋa̱r ŋa̱r ɔ? Ci dee tëk ni mi thil ji̱ yio̱w. Ci dee tëk ni mi thil ji̱ position. Gɔaa ni ɣöö ba yio̱w ŋa̱r ŋa̱r. Ɛ gat raadiɛn inäk muɔɔr kɛnɛ guur. Näk ciɛ muɔɔri. Waŋ dhɔrun. Ala imɔ puc bɛ kɔn naŋ nhiam. Kumɛ mi pay kɔn näk ni ɛn tämɛ cɛ dhɔran cɛ waŋ cɛ gaat kɔn cɛ ŋa̱r ŋa̱r. Gaat ja̱a̱n ka gɔ̱rä. Mithkɛ kuan ti gɔw. Gaat kɔn thil ni ɛ primary school. Ji̱n bɛ wi̱i̱ mi tɛɛr ko̱r bɛ kui̱ ni ɛ gaat ku ben wi̱i̱ ŋu ba wä cam mi muɔlɔ mɔ. Nakä ji̱ bä thilɛ confirmation mi lun wä bi gaat ku lɔ guiy. Gaat ŋu ŋa̱r kɔn kɛ tëkdan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Go̱r kɛ banɛ nyuur banɛ car ɛ gɔaa. Lɔcdɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ ɛ ti tuɔɔk rɛy dhɔaaran. Lakin wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ken ji̱ moc buɔ̱m. Cäŋ der na lät kä bä thil guɔ̱m la lät jɛ. Nɛy ti kɔn yi Kuoth kɛ moc buɔ̱m kä Jinub tämɛ kɛ nɛy ti thil luɔt ti kui̱ raan ni aman kɛnɛ gua̱n dhɔt. Mi bi raan wee rɛy lɔkä nɔmɔ ɣän bä waŋ. Ɛ bi raan a la ni thokɛ. Kul wi̱c ci guur kɛn muɔɔr ci kɛ naŋni. Kä mi ci guur kɛn muɔɔr kɛn muɔɔr kɛn kɛ woc kɛ ɛ Nuɔr culture bä na kuän kɛ män ŋuan. Dee thil ciek kɛl mi ti dhɔru. Dee thil gat kɛl mi la gat mi ti cäŋ. Kä guur kɛn muɔɔr mi ci ku naŋ guɔ̱c ci kɛ naŋ thi̱n ɔ. Kä wacdu kɛn nääru. Kä muɔlɛn. Kä gaat guur kɔ̱kiɛn. Ɛ bia jiɛn wi̱i̱ luaak gat guur wi̱c ɛ waŋ kɛ wen ɛnɛ bi in piɛth ja̱a̱n i̱ bi ɛ la̱t. Kä ji̱n i̱ tɛm mi ŋäc bä. Gɔaa cä bi ruac ɛlɔ̱ŋ. Ɛn mɛm Kuoth Nhial gaat bɛ kɔn guic kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kä Kuoth Nhial bä. Bɛ nɛy ti kɔn lar kä jɛ Nuɔ̱ɔ̱ri bä riɛl ɛn human kä South bɛ ka̱m buɔ̱m. Bi Kuoth malä bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. But yɛn ji̱ Köpɛ. Guɛy jɛ gɔaa ɛ headquarter mi tëëdi ba bi move rɛy ko̱o̱rä to Walgak. Mi ciɛ jɛn divided a rule. Gat ja̱a̱ŋ ca kɔn yo̱ liŋ yɛ pɛl nu. Ciɛ duel gɔ̱rä mɛ kɛl canɛ wä thi̱n nu kɛ kɛn gat ja̱a̱ŋ. Ɛ dee ji̱ a jiök ɛn ɛ ji̱n wä nä dämuɔɔr kä ci gɔ̱a̱r. yio̱w la ka thuk. Lakin ala future generation ca thukɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri ŋot kɛ bumkɛ, kä Nuɔ̱ɔ̱ri bi Kuoth kɛ kueny leader. Ram mi jɛn nɛnɛ bi pal ni ja̱a̱ŋ a puc rɛy tëëkädɛ. Bi Kuoth ɛ nyuɔ̱th yɛn ɣöö ni lat mɔ ciɛ thuɔ̱k. Kɔn diaal we are human being kä South Sudan. Kä go̱o̱r kɔn ɛ kɔn diaal bä ɛn ɣöö nɛnɛ dee ruëëc kä South Sudan. Divided and rule ɛ la̱t kɛ kɔn ɛ gaat man ɛ kɔn ɛ car ni jɛ gɔaa. Ni ɛn ji̱ Walgak ɛn ɣöö dee yɛn kulaari gɔaa puc ri ga̱a̱y a nɛy no̱ŋ ɛ headquarter. I̱ bɛ bɛ ka̱m nɛy. I̱ kɛ ɣöö bia ba kɔn kul divide i̱ banɛ kul yiëth kärɔ̱dan. Ɛn nɔm bä cia ri ga̱a̱y dee jiön ɛnɛ kä ti̱n ni wal kä mëë ken nɛy mi ka̱m headquarter. Ɛŋu ba headquarter bä ka̱m yɛ rɛy köör? Ɛn nɔm bä cia dee car bä ɛn ɣöö nɛnɛ go̱r ni ɣöö dhɔran bɛ da̱k puc. Kä mëë pay la̱t kä Padiŋ. Mëë muɔ̱k kɛ headquarter Nyirɔl to Padiŋ. Ɛŋu ca wä ka̱m ji̱ Padiŋ ɛ tämɛ kɛn ji̱ kumɛ? Ca kɛ lep duel gɔ̱rä. Ca kɛ lep duel wal. Ca kɛ moc ti la ka̱m kɛ ca. Ɛ headquarter kɔ luɔt ɛ ca i̱ ŋa̱c bä. Headquarter ca ja muɔ̱p kɛ thok. Ɛ mi la kɔn discuss kä parliament. Ba lar headquarter ba muɔ̱p wänɛ mɛ. Ciɛ mi la cua ni ji̱n bi ker run waŋ bi wen ɛn bä headquarter bä muɔ̱p. Ni ɛ ji̱ ram bä lät jɛ mɔ ci ji̱ rɛ ga̱a̱c bä. Yani ɛn wee ba i̱ cɔl i̱ doctor bä cɛ na lɛ ga̱a̱c bä tämɛ kɛ tin lät i̱ bä. Yani cikɛ liŋ. Mi kuɛ la dɔ̱ŋ kiɛ ŋi̱i̱c ca ŋi̱i̱c jɛ lath in wee jɛn divide and rule. Ti ni dee ran mɛ nak kɛ na kɛ 2013. Ci lɔw ti kiɛn kän. A lɔw ti cukul bi gɔaa ɛn tämɛ ti kɛ wee nɛn ca i̱ ka̱m mi̱eth. Kɔn go̱o̱r wee kɔn lɔw. Kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri banɛ car ɛ gɔaa kɛ wɛy nan ruac kɛ kɔn kä Junub Sudan. Junub ɛ racdan. Junub gar ciɛ go̱o̱r kɔn nu. Ɛn wee ba Junub ba la̱t. Ciɛ bo̱o̱th dieu nu ni. Bo̱o̱th dieu ci ben ɛ ja̱ŋ. Gar fruit kɔn banɛ ka piɛthnɛ i̱ yɔ banɛ wä ka̱m nɛy ri kɔ̱kiɛn. A jɛn wɛy bi tëë kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A guɛy jɛ ti lät kɔn kɛ kɔn lɔw cikɛ gɔw kɛ kɔn. Kulu kulu cikɛ gɔw kɛ kɔn. Ja̱a̱ŋ dee kɔn kua divide dee ba raan a jiök kɛ ji̱n wä nɛ ciɛ muɔɔri bi wee yes. Ɛ bir kua liak kä ti bi ruac yal rɔɔdu. Ikɛ wä wi̱i̱ dhɔrun waŋ. Kä ji̱n i̱ ji̱ ram mi ŋäc ŋɔapä. Ani ɛ car nɔ puc tin car kɔn kɛ liŋ kɔn kɛ. Ɛn nɔmɔ cɛ dee kulɛ cär kɛ mi laarɛ nyamɛ danɛ. Ɛn nɔmɔ ɛ mi gäi yɛ kä gäi mäthdä. Ɛn ti lɛt kɔn nɔmɔ a gäi kɛ tha̱a̱ŋ a wi̱i̱ gäi kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ɣöö dee jiö ɛ ram mi cia gɔ̱a̱r kɛɛl ɛ your colleague mi dee i̱ wërɛ wä nɛ guur kɛnɛ muɔɔr kä bi wee yes. Kä yɔ bi niɛn ji̱n ŋäc ŋɔak. Ɛ mi̱eth ca nɛ nhɔk ɛnu ɛ cɛ leny ni mun. Mun ɛ dap wä ji̱ thi̱n. Mun ɛ ka̱m kɛ lap raar thi̱n. Cu ci gɔaa ni mi̱eth ɛlɔ̱ŋ kä jɛ, cu ci gɔaa ni position kä jɛ. Ɛ bi raan rɔ a daŋ ɛnɛ nɛ ɛ tɛm mi nɛɛnɛ. Go̱o̱rɛ ɣöö ni ɛ kueny kua̱r ɛ bä. Banɛ wee mi tit kɔn ɛ gɔaa. Kɔmɛ ci nɛn ti la jɛɛr ram mi ca kuany ti kä bɛ na no̱o̱ŋ riɛk. Go̱o̱r ɣöö bakɛ car ɛ gɔaa dhɔaatu. Ɣän yani cä bi wä lɔ̱ŋ. Ci jiääk ni lɔcdä. But yɛn ta̱a̱ den wi̱c muɔ̱ɔ̱n di ram mi dee na luäk cɛ jiɛ mal amoc ɛ gua̱a̱th. But there will be time one day in bi nɛy ruëëc kɔn Jɔ̱ɔ̱n wan tri. Kɛ ɣöö ja̱ŋ cakɛ bi pal i̱ jɛ for life. Kä ja̱ŋ cɛ bia jiön ɛ i̱ wɛ na gaat muɔɔrikun i̱ bi gaat maarikun lɔ peace. Gaat ni rɛy lɔkä ni ɛn primary mɛ wa̱a̱dɛ mɛ thilɛ jɛ. Ba duel wal ba jɛ a la̱tkɛ ɛ nɛy ti kueckɛ nɛy ti la̱tkɛ jɛ bi kum min bɛ bi waŋ. Kä biɛ bi jiön kum in ɔm bä ji̱n kum bä. Ɛŋäc ŋuandan kɔn lɔ wee tëë kɔn i̱ wal i̱ bä cɛ teni. Ala kuäär bɛ rɔ a jiɛc kiɛ bi permanent bɛ rɔ a jiɛc permanent chief. Ɛ dee wä support ni idea ja̱a̱ni. Kä pay gat gua̱n näk pan. Kä pay duel waŋ pan. Kä tɔ̱ɔ̱c gaat kɛ dee juaacni. Kuɛ la kum mi niɛn kul wä support. Kɛn ti lat kɔn kɛ kɔn Nuääri liŋ kɔn kɛ. Ɣän cä challenge ni kɔn lakin ci jiääk ni lɔcdä. Ko la ti dee tha̱a̱ŋ a moc kɛ jua̱th la ka latkɛ. Ti diaal ca lar thimɛ bɛ pek. Dee kɔn ŋa̱c da̱k ëëdan ëë ci da̱k na ëë ca na juɔc kä tiɛɛr go̱o̱l. Thil ram mi ŋäc jɛn ɣöö nɛnɛ ɛŋu dee tuɔɔk ɔ. Kä ja̱a̱ŋ dee kɔn ka̱n in tämɛ. Tha̱a̱ŋkiɛn bi gaatkiɛn rɛ̈ni for life. Ala ji̱n mi wi̱i̱ ram mi te nyuur ɛ guätdɛ wi̱c ɛ dap. Ca gɔakɛ. La tɛk mi näk ji̱ thi̱n. Ɛn ni Kuoth Nhial bɛ yop. Ci lɛ jiään lɔcdä kä lɛ la̱t ni yɛn ma tɔt mɔ. Ŋa̱c jɛn ɣöö nɛnɛ ca lar nɛnɛ nɛy diaal ɛ lat kɛ thuɔ̱k ba kɛ nyir. Ɛn tämɛ kä ciaŋ Nuäärä mi ci pay tuɔɔkɛ. Nhɔakɛ ni ji̱ ka̱a̱cni ram mi lat kac jɛn nhɔakɛ. Kɛ ram mi näk ciɛ mani jɛn ba ku lar nɛnɛ jɛ ram mi gɔaa nɔmɔ. But this time, ja̱a̱ŋ bi nɛy wä gua̱a̱ŋ wä nɛy thi̱n kɛ kɛ. Ca na bi ŋa̱r ŋa̱r kä South Sudan. South Sudan history den wee ba wec kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Nyanya 1 cɛ ben ɛ Dɛŋ Kaŋa. Nyanya 2 cɛ ben ɛ Dɛŋ Kaŋa. Kä Nyanya 1 kɛnɛ Nyanya 2 ci kɛnɛ go̱rkɛ independent bi ta̱a̱ South Sudan. Mëë kua la dee bo̱th dieu. Bo̱th dieu la läth war mi car kɛnɛ war mi dɛɛr. Kɛ ɣöö lar yɛ mi dɛɛr kɛnɛ mi car cikɛ bi te kɛɛl. Ɛ ja̱ŋdiɛn ci bɛ la̱t dɔ̱ŋ. Ala purut bo̱th dieu ɛ kɛn dee bi ŋa̱r ŋa̱r da̱k rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kɛ. Ɣän cä ciö na bi mention nɛy ti kɔn da̱k rɛy lɔɔkä, lakin Kuoth Nhial ŋäcɛ kɛ. Mi canɛ mɛk ɛn ɣöö kɔn ba kɔn ŋa̱r ŋa̱r ɛ ja̱a̱ŋ i̱ ba rɛ näŋ kärɔɔdan gɔaa naŋ ni rɔ. But yɛn ji̱ Walgak. Wanɛ jɛ bia car gɔaa ɛ headquarter ba bi no̱o̱ŋ yɛ rɛy däk mɔ, ɛŋu ba ka̱m yɛ thi̱n? Mi ku nyani ɛ kööp mëë kual yieth kɔn pini wal kɔn, kɔn Lɔw diaal in general. Ku nyani ɛn thilɛ jɛn duel wal. Ɛ duel wal ɛ lät ni nan organization ni. Thilɛ duel gɔ̱rä primary. Rɛy lɔkä dee ŋuɔ̱t cäŋ ni university kɛ kɔl dee thil thi̱n. Kä ba yɛ bä kaŋ ba yɛ nuŋ Walgak rɛy däkä. Kuɛ yio̱w kɛ lɛ ji̱n iti wee yɛ lät kä ti̱i̱ kɛ kɛ. Ɣän cä cal ni jɛ, lakin la̱tdɛ mi nhɔk yɛn ɛ kuɛ la ɣä ŋa̱c jɛ ɣöö ɛ da̱a̱k ni kɔn kä da̱k ni dhɔran. Mi canɛ bi guiy thi̱n ɛ gɔaa cieŋ jɛn da̱k dee nɔmɔ. Gat kɔn ɛ ti lot ɣöö canɛ yiëth kɛ li̱w ni bi ŋuan ja̱a̱ni. Li̱w ni bi ŋuan ji̱ South Sudan. Dee dhɔran bi däk ɛ canɛ kɛ joc bä. Guic yɛn ɛ ja̱a̱ŋ bi luny rɛy dhɔran dan ca bi kɔk ni Nuɔ̱ɔ̱ri kɛl kɛɛl ɛ tɔ̱n. Li̱w ni bi ŋuan canɛ yiëth kɛ kɔn Lɔw. Where are they? Tha̱a̱ŋkiɛn kɛn kua̱rkiɛn cikɛ yɔ̱ŋ. Tha̱a̱ŋkiɛn ci wäni pur bɛɛl. Kɛ kɔn Lɔw te joc kɛ tɔ. Guic yɛn ɛ dee kɔn bi da̱a̱k ɛ canɛ li̱w ni bi ŋuan ɛ canɛ kɛ joc. We are powerful kɔn Lɔw. Kä Nuɔ̱ɔ̱ri in general, they are powerful. Ko̱r ɛmɛ banɛ win. Ram mi kɔk rɔɔdɛ kɛ ja̱a̱ŋ bɛ nɛy ɔ pal one day. Ɛ bɛ mua̱l kɛ jiath piny. Gaat diaal dee yi wä kä ja̱a̱ŋ kä kööbä nɛ cäŋɛ dan kani. Mɛ rɔɔdun thiec kani kɛn tämɛ. Banɛ ŋa̱c ɣöö wec a jɛ la very important. A la wut mi ci mundɛ cä jɛ gaŋ. Thilɛ mi derɛ mi luäŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö bi mun biɛ gaŋ, bi gaatku bikɛ gaŋ, bi family du biɛ gaŋ. Ji̱n wut mi li̱w kɛ ɛn dia̱a̱ mɔ. Ci ciö dua bath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndun.